Hello guys, back to my YouTube channel. Haino jotono sari kaham hinkhe ang tabuk thang tongo yang huk tainai view norokno phunukna bagwi. Nokhe kisa wait khaidi. Bo khe oro kwlaina se nai tongo, tabuk kwlaiya bo. Haino bo taina himna mani him phaio do, hinkhe bo oro kisa hakor tongma bagwi oro kwlai thangkha. Amo bagwi bo kwlai simi tongkha. Naidi guys, view rok bo kaham no. Tei bwskango khe ani mwnai matlab ani sali tongo. Hinkhe bo khe bwskang thangwi tongo, hinkhe tabuk borok hugo nokhorwi thamchi kha nai tongo. Khe ang khe yang saka khe camera tikhlaijak. Bini bike khe ayang tola o, hinkhe bo khe ano waching khe phunukha. Hinkhe bini bike bo tabuk thang tongo, bini bike khe moso khagwi tongo, moso khagwi tongo, chwngno rohorna bagwi. Hinkhe ang khe kunu phano khaiya, haino camera simi twijak. Borok sao hinwi ta ano, tamo phone simi twiwi tong kwmwi hinwi sao, hinkhe ang sakha, ang kunu phano khai manglai sakha. Hinkhe tabuk tei waisa norokno view phunukha. View aswk naithokma. Hinkhe borok moso khaklai tei ano moso rikha ani yago. Hinkhe ang moso nakha. Moso nagwi hinkhe teibo mwnai sakha ano moso nadi hinwi. Hinkhe teibo naliya ang, yakchakliya phla. Hinkhe phone se twijak hinkhe bahai khe yakchaknai ba. Hinkhe tei kisa pore khe chwng nogo thangnai. Bono dakti khaklai tongo, o yang watwi bai se phaina nai tongo. Nugwi se alaiba. Bo motom phalai rw hwnwi phle. Iyo tongma bai sala kaina hwnwi. Bai thiya rw magla. Guys, और ज़्यादा नहीं, और 200 है तो मेरा जल्दी 1K subscribe complete हो जाएगा, ठीक है? इधर पे दोनों है। Bisi khe aro 1000 kani. Mane phile, to hobo mane vlogging khe phle, watch time vlog. 10K. Daily vlog khe 10K ba, bwswk nai ba 10K kani. Siri khai hala vlog ni di. Sira? Bai phuksa. Is, sini bolong lui je mokol mukti le na. Sini bolong lai ma mokol mukti kale na go. तो गाइस, और ज़्यादा नहीं रुके, ठीक है? तो अभी ब्लॉग एंड करेगा, अभी मैं घर पे जाएगा, तो चिल वगैरह लेके जाएगा, ठीक है? मतलब मोसो लेके जाएगा। अभी तीन लोग है उधर पे, फादर है, ठीक है? तो अभी यहाँ पे ब्लॉग एंड करें, टिप्पा सा।